علوي على حبيب علوي عم الباقي والسلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإمام الحال الشيخ حبيب جد الإسلامي وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي سيد أحمد الرباعي سيد أحمد البلاوي والسيد ومولانا الحبيب محمد بن حبيب عبد الكريم السمد المداني وخليفته ومولانا قطب البلاد الشيخ محمد الرشاد بن عبد الله قلم بن البندر الشيخ محمد قصر الوازي الشيخ محمد شعراني عارف الشيخ محمد شرواني عبد الماغير قطب الزمن وربي روحنا علم العلم الشلحات أبي محمد أمين بدل يصيب صحب البندري الولي المستر الحاج محفوظ من هجي محمد رمضي الشيخ محمد أبرو دهلان الشيخ محمد ياسين بن الفاداني سيد من قطب سيد محمد بن علوي الملكي العشاد وخصوصا العارف بالله الشيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن بالمبني وخصوصا العارف بالله الشيخ الحبيب عثمان بن عبد الله بن عاقل بن يحيى وخصوصا سيد الولاية في هذه القرية حمبوة ولجميع المشايخين ومعلمين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بأن الله الكريم يتغشى برحمة المغفرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. على كل حرف كتب ويحسب عبدا عابدين ظهر الظاهر رضي الله عني وعنكم ومن جميع المسلمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat dan karunia, yakni pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Nikmat-nikmat Allah tidak bisa kita hitung karena kita karam di dalam nikmatnya Allah, karam di dalam kasih sayangnya Allah, karam di dalam perhatiannya Allah Subhanahu wa taala, yang mana disebutkan dalam ilmu tauhid, sedetik pun Allah tidak pernah meninggalkan hambanya, sedetik pun Allah tidak cinta pada hambanya dan senantiasa bersama hambanya, yakni rahmatnya, nikmatnya siang dan malam diberikan kepada kita sebagai hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di majlis yang penuh mubarakah hari ini termasuk hamba-hamba yang tahu berterima kasih, tahu bersyukur atas pemberian dan nikmat daripada Allah ta'ala. Mudahan kita termasuk dan tidak tergolong daripada hamba yang ingkar nikmat, hamba yang kada tahu terima kasih, hamba yang kada tahu bersyukur, yakni membalas kebaikan daripada segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mengikut Rasulullah sebagai abdan syakura, hamba yang selalu bersyukur atas nikmat dan pemberian Allah taala. Mudahan kita diwafatkan dalam keadaan mensyukuri nikmat Allah taala, terkhusus Islam dan iman, dan menjadi umatnya Nabi Muhammad SAW. Dan kita hari ini didudukan dalam sebuah majlis ilmu. Ini anugerah terbesar daripada Allah. Ada sembarang orang diberi nikmat duduk di majelis ilmu. Ini nikmat besar, ini anugerah besar, ini rahmat besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena jujur, tanpa qudrat dan iradat daripada Allah Ta'ala, kita kadang akan bisa hadir dalam sebuah majlis ilmu. Kenapa? Karena nilai hadir di majlis ilmu jauh lebih baik daripada mengunjungi orang yang dianjurkan dan disunatkan, bahkan diwajibkan kita mengunjungi, termasuk mengunjungi orang tua kita. Maka ini jauh lebih baik daripada 1000 kali kita mengelangi kuitan kita, jauh lebih baik dari 1000 kali kita mengunjungi kedua orang tua kita. Hadir di majlis, kenapa? Karena menghadiri di majlis seakan kita mengunjungi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang enggak ada nilai dengan sesuatu apapun. Karena disebutkan oleh ulama melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadir di majelis ilmu ruhnya Rasulullah menghadiri seluruh majalis ilmu yang tujuannya menyampaikan warisan dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini melihatkah kadakah cuma mudahan dirasakan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terkhusus
Rasulullah kada pernah berpisah dengan ilmu. Sampai disebutkan al-ilmun nur, ilmu itu adalah nur. Sedangkan wujudnya Nabi Muhammad nur ala nur, wa huwa rabbul arsyil azim. Kita tahu ini itu dan sebagainya itu berkat Rasulullah. Berarti tahu kita adalah ilmu dari Allah dan berkat wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan kita merasakan nikmat yang besar ini, anugerah yang luar biasa ini. Mudahan kita termasuk dari hamba-hamba Allah yang dibukakan hijab oleh Allah sehingga kita melihat dan merasakan betapa besar karunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berniat berataan. Ini apabila berniat berarti menjunjung tinggi hadis Rasulullah. Bila kada berniat berarti kurang menghargai akan hadis Nabi Muhammad. Hadis itu berbunyi innamal a'mal binniyat. Hanya saja gawian kita, pekerjaan kita, perbuatan kita tergantung dengan niatnya. Niatnya bagus, insya Allah bagus. Walau pekerjaan kita baik tapi niatnya tidak baik, tetap dipandang Allah kada baik. Kenapa? Allah memandang bukan dari bentuk rupa pakaian kita, tapi sidin memandang kita apa yang ada di hati kita. Qulubikum wa a'malikum. Jadi apapun yang kita bisi hati hari ini, apapun isinya yang ada di hati kita, semua dalam pandangan Allah, semua dalam pengetahuan Allah, semua dalam rahasianya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan hati kita ini beratan diisi nang bagus-bagus, dijauhkan daripada nang kada bagus, termasuk jahat sangka, sombong, ujub, sum'ah, takabur dan yang lainnya. Mudahan semua dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berniat di hati, niatnya sengaja aku menuntut ilmu agama karena menjunjung tinggi titah daripada Rabbul Jalilur Rahman Allah Subhanahu wa taala. Atau nyaman difaham, sengaja aku menuntut ilmu karena melaksanakan suruh Allah taala. Salawat dan salam senantiasa tercurah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga, ahli bait, dzurriyyat Rasulullah dan semua orang-orang yang menolong agama Allah yang ikhlas ila kalimatillah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif, berkata Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Palimbani, sekaligus ulun lampiri kitab ini dengan karangan Habib Usman Batawi, dengan harapan kita mudah memaham, mudah mengerti, dengan penjelasan yang sangat sederhana, dengan harapan kita kaum memakainya barataan. Berkata Syekh Abdul Samad di dalam kitab Hidayatus Salikin mengenai sifat 20, yakni masalah akidah dan i'tikad, keyakinan kita, meyakini dan mengimani kita sejak akil balik, yaitu bahwasanya Tuhan kita bersifat dengan sifat kesempurnaan dan mustahil bersifat dengan sifat kekurangan. Maka di antara sifat kesempurnaan Allah Ta'ala adalah sidin bersifat yang ke-11, yaitu sama'un atau sam'un, artinya mendengar. Nah, jadi kita bisi Tuhan maha mendengar. Lalu himung hati, kenapa setiap aduan kita, setiap panderan kita, setiap rintihan hati kita didengari sidin. Jadi orang-orang yang mengangkat tangan, orang-orang yang berdoa, orang-orang yang minta, jangan putus harapan. Kenapa? Karena Tuhan kita maha mendengar. Sesuatu apapun yang kita munajatkan, yang kita panjatkan, yang kita minta, didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hebatnya Allah ini, sidin yang kau mengabulkan. Kenapa? Karena sidin bersifat kudrat dan iradat. Dan kenapa lagi? Karena sidin wahdah. Sidin bersifat wahdaniyat. Apa arti wahdaniyat? Esa kadang yang mampu mengabulkan hajat kita kecuali sidin. Cuma kita hamba jangan putus asa, karena Allah mengabulkan lakas atau setumat, itulah urusan Allah. Wa sya'nul ilah al-uluhiyah. Kita nang minta kadusah berharap lakas. Seandainya lambat kada apa-apa, mungkin apabila diunjuki lakas kada bagus bagi kita. Dan ketika Allah menunda-nunda hajat kita, disitulah makam sabar, hingga sabar dan kada putus asa. Jangan kada nyaman biar tang tegesak-gesak tuh nasi panas, gangan panas, iwak panas, kada kau disuap. Empuluh panas sih, mun kau menagok. Sia temuak-muak.
Jadi sangka kita kepada Allah tetap baik, tetap bagus. Nah, jadi kita berterima kasih kepada Allah dan bersyukur kepada Allah dan merasa himung dan merasa gembira hati baisi Tuhan mendengar apa nang kita pinta, apa nang kita munajatkan, apa nang kita harapkan didengar sidin. Insyaallah dengan satu syarat, jangan putus asa. Kalau pengbatuhan kada mengabulkan jua ampi unda berdoa. Allah kada apa jua kalau maijabah jua ampi. Allah mendengar, Allah mengabulkan karena Tuhan berfirman di dalam Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Tapi kadang sesuatu yang kita pinta lain yang Tuhan beri, wajar. Mungkin sesuatu itu kada cocok dan kada baik dengan kita, dan Allah memilihkan yang lebih baik dan lebih cocok daripada kita. Nikmat apa aja kita minta ini, tapi Tuhan memberi lain daripada itu. Kenapa demikian? Sidin yang lebih paham tentang diri kita. Kenapa? Karena sidin yang maulah kita, sidin yang memproduksi kita, sidin yang paham seluk-beluk batang tubuh kita. Kada nang alim sejagat raya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun sudah demikian, maka kita himung hati. Kemudian di dalam kitab kadangan Habib Usman Batawi menyatakan mustahil tuli. Nah, nang tuli itu kita. Kita ini berataan hakikatnya tuli, mun kada didengarkan oleh Allah ya kada mendengar. Barataan siapa aja hakikatnya tuli. Mbah kamu mendengar, makasih ya Allah. Dasar pian yang memberi pendengarannya biar ada telinganya. Tapi mun Tuhan kada memberi pendengaran, kada kalah. Jadi mustahil tuli. Kemudian pemahaman dalam ilmu tauhid, mendengarnya Allah ini namanya samalah. Kita mendengar juga tapi didengarkan, kita mendengar juga tapi ditolongi. Kalimat mendengar sama, Allah mendengar, kita mendengar, namun bedanya kita ini muhaddas, Allah itu qadim. Allah kada perlu telinga mendengar, Allah kada perlu daun telinga, dan Allah kada perlu orang itu harus nyaring bersuara, kada perlu. Bahkan geretek hati mendengar Tuhan. Kita ini munya kada nyaring, kada mendengar. Ada juga orang locok paham aja kalau pianlah bahasa hati ulun dia. Oh jangan mendengar, mana aku paham. Paham aja kalau pian bahasa hati ulun. Kada kalah. Mun Allah paham, itu bedanya sudah. Mun Allah kita hendak sesuatu sidin paham. Walaupun kita kada baucap, geretek hati kabul. Makanya amalan orang penuntut ilmu jangan ditinggal. Hari ini sampai kalam insyaallah. Kalau pina habis umur kada tuntung tauhid ya. Ya Sami'u ya Bashir. Amalan orang penuntut ilmu ya Sami'u ya Bashir amalakan. Pemulai lagi halusin ma'amalakan itu. Umur umpamanya mulai 10 tahun ma'amalakan, 20-30 tahun kena nampakan. 2-3 tahun kita nampak. Ini termasuk amaliyah Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Jember Tanggul yang punya julukan dan punya gelar, yaitu doanya lebih cepat dari kilat menyambar. Kalau Habib Saleh mengangkat tangan, belum tangannya turun sudah dikabulkan Allah Ta'ala. Kalau beliau minta hujan, belum lagi tangan Habib Saleh turun, hujan sudah turun. Sampai punya julukan lebih cepat dari kilat menyambar. Apa amaliyahnya? Ya Sami'u ya Bashir. Ya Sami' yang maha mendengar, ya Bashir yang maha melihat. Apa yang didengar Allah, apa yang dilihat Allah, setiap geretek hati kita insyaallah. Ujar guru ulun bahari, jangan nyoba angkat tangan nakai bageretek hati kini kabul sul. Nggih hendak makan burung, ada burungnya. Punya hendak aja burungnya kan ada. Yalah, hendak makan roti manis, ada roti manisnya. Kada sempat angkat tangan geretek hatinya. Kenapa? Inilah yang disebut dalam kitab Nafahatul Uluhiyah karangan Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Musamman Al-Madani masalah ilmu ketuhanan. Ini ilmu nang ini harus kitabnya bujur. Karena apa? Bila kitabnya salah, gurunya salah, ulamanya salah, tekad nang kita yakini itu umpat salah. Udah yakin benar tapi yakinnya salah.
Makanya di dalam hukum akal disebutkan yakinnya itu muwafaqah. Apa arti muwafaqah? Sesuai dengan dalil. Apa dalilnya? Dalil akli dan dalil nakli. Dalil kenyataan, bilanya lapas, Qurannya lapas, berarti kada muwafaqah. Sudah kada muwafaqah, biar jajab juga etikatnya, biar yakin juga kuat, pemenang diyakini salah. Nang diyakini salah. Jadi supaya jangan sampai tak salah nang diyakini dan dikatakan satu gurunya bujur, kitab nang dilajarakan bujur, kemudian nang mengarang kitabnya bujur, sanad keilmuannya bujur. Nah yakini aja sudah. Berarti orang-orang nang di atas nang nampak dan kelihatan membawa kepada keselamatan, maka kita dengan mengikut nang selamat insyaallah selamat juga. Nggih nang anum-anum jangan putus asa hidup. Amalkan ya sami ya Bashir ba'da sembahyang subuh. Nang bagus sembahyang subuh dulu hanya ya sami ya Bashir. Nggih kada sekadar ya sami ya Bashir gitu sembahyang subuhnya parah. Insyaallah bujuran nih kada. Nggih. Ini amalan orang-orang soleh. Jadi mau hendak. Cuma bang jangan sekadar duduk sampai di penambahan kena uyuh. Betarus jangan sampai tergiur dengan sesuatu yang Tuhan beri. Karena kita kada sekedar kabul doa, kada sekedar kabul hajat, tapi nang kita tuju illallah taala. Nya hati-hati juga jangan sampai kita ini berpegang dan menuhankan ilmu. Bila menuhankan ilmu berarti kada menuhankan Allah. Penyakit orang berilmu, penyakit ulama adalah apabila ia masih berpegang dengan ilmu, masihnya berpegang dengan pangkatnya sebagai orang alim, bahaya. Berarti seakannya menuhankan ilmu rasa alim mang lo tahu terus kada. Nang menahukan tu siapa? Nang memberitahu tu siapa? Nang maulah ilmu tu siapa? Apabila kita nang diberi Allah Ta'ala ilmu kemudian rasa tahu dengan sebab ilmu, maka terhenti di situ bahaya. Terpegangi, tertuhanakan ilmu. Bahaya kita. Jadi terus itu kada tujuan kita. Ilmu tu laksana perahu, ilmu tu laksana sampan, ilmu tu laksana kelotok untuk menyampaikan kita kepada satu tujuan. Ketika sampai di tujuan, kada lagi ilmu tu. Ilmu itu menghantar sampai kita ke hadratnya Allah Ta'ala. Sudah di hadrat Tuhan apalagi yang berisi kada ada lagi. Semuaan kada ada. Kada ada berisi kemuliaan, apalagi ilmu, apalagi pangkat, apalagi kedudukan, apalagi kesugihan semuanya. Karena sudah berhadapan dengan segala-galanya. Karam di dalam hadratullah dengan hakikat wujudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka itulah kesempurnaan ma'rifah yang sempurna. Orang ma'rifah itu cinta dengan Tuhan. Karena hakikat ma'rifah itu mahabbah. Jadi hendak mengoreksi diri kita nyaman dan mudah. Ketahui wujud-wujud kita ini kita berpada ma'rifah dengan Tuhan. Tanda orang ma'rifah itu cinta dengan Tuhan. Dan tanda orang yang cinta dengan Tuhan adalah cinta dengan para nabi dan rasul, cinta dengan para wali Allah, dan cinta dengan orang-orang soleh. Mun di hati kita enggak ada cinta dengan orang soleh, berarti dusta cintanya kepada Allah. Kan Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubbu man yuhibbuka wa hubbu man yuhibbaka wa hubba kulli amin wa hubba kulli amil yuqarribuna ila hubbik. Ya Allah, berikan, Allah meminta akan engkau, cinta akan engkau, dan cinta kepada orang yang orang tadi cinta akan engkau, dan cinta tiap-tiap amal yang amal tadi yuqarribun, yang amal tadi yuqarrib mendekatkan kepada cinta kepada engkau. Ila hubbik, ila hubbik, hati hubbik itu kan ila kepada hubbik, cinta akan engkau. Jadi amal-amal yang mendekatkan kita cinta kepada Allah itulah yang digawi. Jangan menggawi amal yang maulah kita dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jadi walau kalimatnya sama mendengar, cuma jangan disamakan, beda. Mendengar kita perlu alat, di antaranya adalah daun telinga. Kemudian biar ada telinganya, mun Tuhan kada mendengarkan, kada kawan jua. Amun Tuhan kada perlu. Ada perlu kalau pengpian jana memadahkan Tuhan bertelinga jua, konol ka telinga Tuhan. Nang gonol itu telinga gajah doang. Allah laisa kamislihi syai'un, dada bandingnya, kada ada perumpamaannya, dan kada ada sesamaannya. Sudah, lan mukhalafah sudah lewat. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis sudah lewat. Dan sidin mendengar apa geretek hati kita mendengar, kita nang babinian ya hendak membunguli lakinya didengari Tuhan. Anak-anak membunguli kuitan mendengar Tuhan. Kita nang hendak membunguli orang lain mendengar Tuhan. Kenapa? Wajib itu. Wajib pada boleh kada. Wajib mengikatkan dan meyakini apapun nang tagaretek terlintas terkhatar di batin di hati kita dan ada nang di pikiran kita, semuanya didengari Allah. Itu yakini dulu. Yakini. Jangan kada yakin. Jadi aku nang ucapkan didengari sidin, apa nang geretek hati didengar sidin. Nah, jadi orang nang berdoa, nang minta kepada Allah, jangan putus asa. Sampai kapan? Sampai kita mati. Kayak kita meninggal. Pun masih hidup dia lagi, masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalilnya firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim, Wallahu sami'un alim. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar dan yang amat mengetahui. Kadada yang amat mendengar, kadada yang amat mengetahui atas segala urusan dan perkara kita, kecuali hanya Allah. Nang tahu nasib kita esok tu sidin. Seminggu berikutnya sidin. Seminggu berikutnya sidin. Kenapa kada menyerahkan perkara dan urusan kepada sidin nang tahu? Kenapa kita pina panahunya? Urusan kita nih hari ini esoknya tuh sidin nang mengetahui kita nih harus apa, mendapatkan apa, kayak apa kehidupan kita, Allah yang maha tahu. Oleh karena itu julunglah perkara kita, julunglah urusan kita kepada sidin yang disebut di dalam kitab wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang maha hidup, kada nang maha mati. Sudah. Dah aja kalau latihannya lah lagi. Sudah kalau bulan tadi. Dah melihat ayam bagara kau bakapak kau tengkok, ingat kisah Allah nang maha hidup. Di mana kisah Allah nang maha? Tuh di makhluknya. Tuh kisah di burung, tuh kisah di ayam, tuh kisah di itik, tuh di pohon kayu, tuh di makhluk, termasuk kisah di diri kita. Ingat itu dulu, kejauh dulu, mulikakan sampai ke diri kita. Ini tambah indahnya Allah mengatur langit, bagusnya hebatnya Allah mengatur langit dengan bintang, dengan bulan, dengan awan dan semuanya. Gemerlap bintang luar biasa, bahkan bulan yang 14 dalam bulan purnama luar biasa, cahayanya gemerlap luar biasa. Indahnya angin pun menerpa dengan sepoi-sepoi. Sampai kita berucap, ya Allah, dasar luar biasa pian, sanggup maulah langit tanpa tiang dengan gemerlap cahaya bintang dan rembulan, dengan aturan awan yang bergeser ke sana kemari. Luar biasa engkau matur, tiada Tuhan selain daripada engkau ya Allah. Ternyata engkau luar biasa dari segala-galanya. Kemudian lihat di bumi parakan, baiti bumi kadang ada laut, ada sungai, ada hutan, kemudian ada gunung dan sebagainya. Begitu indahnya, ada lembah, ada gunung, ada pasir, ada batu, ada kayu, semua lengkap diatur dan diperindah oleh Allah Ta'ala dengan binatang, ada burung dan sebagainya. Kemudian dilengkapi oleh Allah bumi ini, nang menjadi khalifah ditunjuk Allah adalah manusia. Manusia duduk di muka bumi menjadi khalifahnya Allah Subhanahu wa taala. Mengurus bumi, jangan sampai merusak bumi. Indah begitu aturan Allah. Ada sungai, air yang harus masuk, air yang harus keluar, ada laut yang harus pasang dan harus surut dan sebagainya, ada gosong dan sebagainya. Semua siapa yang mampu mengatur? Allah, dengan sifat jamalnya Allah taala, dengan keelokan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi lalu kau ucap malam hari itu, ya Allah, ternyata sungguh luar biasa, sungguh pian baikan, sungguh elok aturan pian, sungguh bagus aturan pian, kadang pandit, kadang pasang, dan seterusnya, kadang taduh, kadang kancang, kadang ribut, kadang damai. Luar biasa. Ketika sudah mampu memadahkan langit dengan bagus aturan Allah, bumi bagus aturan Allah, hanya awak kita. Itu dulu memarahkan paham. Kalau sanggup berucap begitu baik dan bagusnya Allah matur langit dan bumi, begitu istimewanya, begitu tersusutnya rencana Allah, lalu menunjuk kepada diri kita. Apabila sanggup memadahkan bumi tadi bagus dengan aturan Allah, berarti sanggup berkata bagus juga terhadap apapun yang terjadi terhadap diri kita. Semuanya diatur dengan sempurna oleh Allah. Kadang lapar dan harus makan, kadang makan kenyang dapat berusaha. Di dalam usaha ada halal dan haram, di dalam tujuan ada baik dan tidak. Namun pedoman kita Allah dengan hukum-hukum yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang terjadi daripada kita sanggup berkata baik. Kenapa? Karena ketika melihat langit berkata bagus dan baik, ketika melihat bumi sanggup berkata dan baik, dan kita insan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim juga sanggup berkata baik atas aturan Allah Ta'ala. Kadang manusia ketika melihat di orang lain pina nyaman, nggak ada ujian, inya tuh kada sabar benar, jangannya sabar benar, pastakana dirinya. Ini akhirnya tuh harus ke diri kita, harus kada mau ke orang, akhirnya harus ke diri kita. Ketika kita sanggup mengatakan kepada orang lain untuk sabar, mengapa diri kita kada kosong? Ketika kita sanggup berkata dengan orang lain, jauh banyak syukur, jauh banyak ini, tapi terkadang ketika menimpa diri kita, kenapa kita kada banyak syukur dan banyak terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita mampu berkatakan Allah mengatur alam semesta begitu indahnya, begitu baiknya, dan nampak keelokan, kecantikan, kebungasan, kesempurnaan sifat pian Tuhan, berarti wajib mengatakan di seluruh batang tubuh kita dengan segala nikmat, ujian dan cobaan, bagus, sanggup berkata bagus. Ini tauhid pang-pangnya mau kadang-kadang ini dikuyak, bila kada dikuyak ini kada bujur tauhid. Karena sekadar menilai orang lain dan menganggap orang lain salah, dan terkadang menganggap orang lain bujur, tapi ketika terjadi pada dirinya ia kada sanggup menyudahi akan titik terakhirnya. Sabar itu menahan. Sabar itu menahan sesuatu yang didatangkan dari Allah, sesakit apapun sabar, dan muntung kada mengadu-adu selain kepada Allah, dan hati kada mengharap kecuali hanya kepada Allah. Orang sabar itu basi wa huzni ilallah, ku adukan duka citaku dan kesedihanku hanya kepada Allah. Muntung jangan marahnya, jangan tapi pakai sah dengan orang. Kenapa makhluk dengan makhluk kada kau menolong juga? Mayit dengan mayit kada kau menolong, ada awak. Maka sudah belajar kudrat, maka sudah belajar ilmu, maka sudah belajar hayat. Siapa yang hidup? Allah. Di mana salah kita? Ketujuh bahadu dengan makhluk terdahulu, pendudikan dengan Allah. Adab buntungai lepas, adab lepas, adab hati ini lepas. Entar rela, tak uyak akan. Adab hati kita loh bos. Ketika kita berdahulu mengadu dengan manusia, ketika kita berdahulu mengadu ini dengan manusia, tapi kita kada berdahulu mengadu dengan Rob, kita kada sujud dengan Rob, kita kada berpadah dengan Rob, menyinggung Allah Ta'ala buntungnya. Kita tuh diisi anak yang kita sayangi di rumah kita, kemudian nya pasien dan menurut. Ketika ada masalah, kenapa nya melapor dengan orang lain? Abahnya ada, mamanya ada. Kenapa nya kada lapor dengan mama dan abahnya? Yang mulai lagi halus, mulai membasuhi pakami, membasuhi behera, menyuapi sebagainya. Kada kata singgung kuitan. Bujur. Orang itu karena mau kosi, orang itu karena memberi nafkah, kada. Pahamlah. Pahamlah, dan Allah paham, dan Allah memberi paham kita berata. Sama. Ketika kita mengadukan masalah kita kepada makhluk, ujar Tuhan makhluk itu unda juga dalamnya. Makhluk pada unda juga, mulainya kada kau menolongnya biar kayak apa?
Nang tersinggungnya mana Tuhan? Nyawa berdahulu mengadu kepada makhluk, tidak kepada benda. Waktu disiapkan oleh Allah. Kapan berjumpa dengan Allah? Kapan Allah memberi waktu? Jam 2, jam 3 sampai jam 4. Sepertiga akhir malam, waktu berjumpa dengan Sang Khalik diberi oleh Allah dalam hadis kursi. Ayo mengadu. Jangan kau menolong itu sidin juga. Nak memutuskan segala perkara sidin juga. Ini harus dipahami adab hati orang yang belajar tauhid agar punya adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Salahkah bergaduh dengan makhluk? Kada juga, Bang. Salahkah meminta pertolongan dengan makhluk? Kada. Kayak ini adalah awalnya. Ulun ni hendak majelisnya jakanya kawatu mbah asar tuntung gitu. Jadi kena maulid diatur. Jadi waktu ulun beri sejam. Ini kan kelewatan supaya maksud ulun pas ulun tuntung majelis ajan asar, nah itu bagus. Inggih. Jadi kena diatur. Artinya disingkat supaya meninggali waktu gasan ulun sejam cukup. Lah, inggih. Jadi mbah tuntung kena ulun kada tuntung mau uraikan. Bila ulun kada tuntung mau uraikan mangkal. Inggih, ngaran mangkal kita gok sakit pun gulo. Kayak ini dulu, orang belajar tauhid tong kayak ini. Lah, awalnya ini awal. Ini kan sudah ini nang sifat 7 kudrat iradat ilmu hayat sama ini tinggal 2 aja lagi ini sempurna sifat 7. Mun kada paham di sifat 7 ini berbahaya. Tinggal 2 sifat aja lagi habis sifat 7. Karena di sifat 7 lah kunci daripada sifat 20 itu. Ini sifat 7 nang iya nang kadanya. Ini bila dikakiriakan jangkau benar, bila dikakanan akan makrifah benar. Doang. Ini tergantung nama makai aja lagi. Mudahan gasan tujuan ya Allah mengenal Allah dengan sempurna nang dipergunakan pengadalan hanya kepada Allah jiwa. Minnya daripada Allah, ilahnya kepada Allah. Kadang yang lain selain daripada Allah. Rugi juga kita umur 40-50 ini gasan keperluan yang lain rugi juga sudah. Kata kita nikmati juga lagi sudah ada lawas lubang kubur parak benar. Usia rumbih ini kuburnya tercampur sudah. Parak benar sudah wujudan warak benar. Ini dulu lah guys. Di dalam ilmu tauhid nang ada tuh hanya Allah aja. Dari dalil wujud nang ada hanya Allah. Kenapa nang ada hanya sidin kada berpermulaan, sidin kada bersudahan dengan sifat bakanya, dan sidin kada ada tanding dan kada sesamaannya dengan sifat mukhalafatul lil hawadits. Kemudian qiyam ta'ala bi nafsi. Sidin aja nang seluruh makhluk bahajat lawan sidin. Ingat ka untalan qiyam ta'ala bi nafsi. Untalan orang ma'amalakan qiyam ta'ala bi nafsi, jangan pernah berhajat selain hanya kepada Allah. Jangan mengadu kecuali hanya kepada Allah dan jangan meminta hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sidin nang ada, sidin nang kada berpermulaan, sidin nang kada berkesudahan, sidin nang kada ada tamsil dan ibarat dan kada ada sesamanya, sidin yang berdiri dengan sendirinya. Artinya seluruh makhluk bahajat kepada sidin, dan sidin ini saikungannya jada. Tunggal, esa, wahdah, fardun, la nadhira, la syarikalah. Kada ada kedua. Wah, ini yang nyamannya, jakanya kedua bisa ragu-ragu. Satu aja, esa, wahdah, fardun, kada ada tandingannya. Nang ada nih kada ada tandingannya, kada ada tadi bang. Sidin segalanya. Lalu tugas kita apa? Ketika Allah sedang melajari kita. Ulun bagamat sedikit. Ketika Allah sedang mendidik dan melajari kita supaya hati hanya fokus kepada nang wahdah, hati fokus kepada nang esa, hati fokus kepada nang ada. Karena hakikat selain daripada zikir, hakikatnya kadada. Siapapun hakikatnya kadada. Kenapa? Nang ada nih bang, diadakan, diulah, diproduksi. Ketika Allah mendatangkan cobaan, ujian, musibah, Allah ingin membersihkan hati kita daripada syirik itu ya. Membersihkan hati kita daripada berpaut, beringkut, berpegang, bersandar kepada yang lain. Allah ingin hanya kepada syirik. Pemahaman orang-orang belajar tauhid. Ketika Allah mendatangkan garing, ketika Allah mendatangkan kita ada berduit, ketika Allah mendatangkan fakir di dalam keluarga kita. Kenapa? Mbah minta tolong lawan dang sanak, minta rela anda kada kau menolong.
Bah minta tolong lawan abah, abah kada kau menolong. Tolong lawan mama pun demikian, orang demikian juga. Lalu orang nang belajar tauhid, makasih ya Allah, makasih. Di saat manusia kada kau membantu kita, di saat manusia kada kau menolong kita, di saat manusia kada hakon memperhatikan kita, di saat manusia mengucilkan kita, di saat itulah tauhid berdiri dengan tegaknya. Kadang-kadang dengan jujur berucap. Asal belajar tauhid kita. Ini kan tauhid. Faknya tauhid, fak dalam, fak batin. Bujur pian ya Allah. Ternyata bujur. Nang ada hanya pian. Nang kau menolong hanya pian. Nang kasih sayang hanya pian. Nang perhatian hanya pian. Lalu kada akan tersinggung. Mbah abah kada perhatian. Kada apa-apa ya Allah. Bujur pian. Ternyata abah ulun pun kada kau membantu. Mama ulun pun kada kau membantu. Keluarga ulun pun kada kau membantu. Dan orang pun kada kau membantu. Bujur. Ternyata hanya pian. Maka hanya pian nang ada dalam hati. Itu dulu. Itu keyakinan. Jadi jangan takutan diuji. Allah ingin mengasah iman kita. Allah ingin mengikis sifat-sifat yang kita berpegang dengan halnya dunia. Ini kadanglah nang berat tu bebinian kasihan. Sedikit dia ujian meremeh. Memadahkan salah. Inggih kuitan ulun kada bagus, mama ulun kada. Urang nang bertauhid bujur, dasar ujar Tuhan mamanya itu kada menolong, abahnya itu kada menolong, dang sadaknya itu kada menolong, nang kawa menolong tu undah. Innallaha laghaniyun 'anil alamin. Ketika otak dan hati kita berharap kepada makhluk dan inya kau menolong, kita mendurhakai Allah dalam ilmu tauhid. Innallaha laghaniyun 'anil alamin. Enggak ada yang kaya selain daripada Allah. Enggak ada tempat berharap, tempat meminta, tempat bersandar, tempat berpegang yang paling kuat illallah taala, kecuali Allah taala. Sekali lagi ulun ulangi, ini paknya tauhid. Jangan pian campur dengan fikih. Jangan, perhatikan dulu. Nang diuji Tuhan dengan urusan dunia sudah. Berdagang wajib rugi, enggak ada harus lagi. Kenapa? Di saat rugi itu lalu introspeksi diri. Di saat kita kalah di dalam berusaha, di saat kita ini dan itu di dalam menegakkan agama, disitulah kunci tauhid. Apa kata Rabiyatul Adawiyah? Ketemukan cintamu ya Rabb di saat engkau menguji dan mencoba diriku. Ternyata letak cinta Allah di saat Allah mendatangkan ujian terhadap diri kita. Kada hendaklah dicintai Tuhan. Cuma ujiannya pasti ada mau nggak ada. Ujiannya tetap datang, cinta ada, tetap datang. Baik benar ini. Mbah Topang, Mbah Kaitu. Ini keyakinan bulat udah loh. Kadang lonjong bulat loh pada. Inya bagus bulat-bulat lonjong. Bilanya lonjong bulat kurang bagus. Tab 2 kali lonjongnya bulatnya sekali. Mun bulat lonjong bulatnya 2 kali, lonjongnya sekali aja. Jadi kalimat hati-hati orang tua. Yakin jangan lonjong bulat GP bulat. Nang bagus tuh bulat GP 2 kali bulatnya. Artinya tuh banyak yakin kata-katanya. Pahamlah. Enggih. Kadang anu yakinnya jalan-jalan bulat juga. Nah itu dasar kedua kali lonjongnya bulatnya sekali aja. Bilanya mau bulat lonjong masih mendingan. Kenapa 2 kali bulatnya lonjong sekali aja. 2 kali yakinnya sekali aja, ragu-ragunya lebih untung dan masih untung dan masih mendingan. Bulat sudah keyakinan kita, ternyata di dalam otak dan di dalam hati kita, di dalam kebatinan kita meyakini, ternyata kadang-kadang mampu menolong aku. Di saat aku kelaparan, bahasa orang bahari loh, copian perhatikan. Pun pian menilai sekali mungkin kada masuk akal. Bahasa orang bahari itu, ini kan kisah guru. Peninian sugih aja di rumah, di sebelah rumah ini sugih. Apa aja guru minta lombok gitu, ada kami yang miskin nih juga. Minta jibukan baju yang miskin juga. Di rumah ini sudah beberapa hari kada memasak. Tinggi. Kadang semingguan cuma banyu panas aja yang dikinom, besokan banyu panas, sore banyu panas, sore tengah hari banyu panas itu jenang dikinom, kadang dimakan. Ding sanak ini disebut sugih, tapi kada pernah mengadu.
Kada pernah kalau bang ulun nak kelaparan kada memasak kada. Karena kalimat orang bahari itu coba itu hilang. Kalimat orang bahari apabila mengadu kepada makhluk syirik hukumnya. Ini mungkin paham sekali kada masuk akal dia. Coba perhatikan. Apabila mengadu kepada makhluk syirik. Apabila mengadu kepada Allah bungul. Makanya lu katakan bulan tadi bila pian memaham sarana kada masuk akal gitu. Mengadu kepada Allah, mengadu kepada makhluk syirik, mengadu kepada Allah bohong. Kenapa jadi mengadu kepada makhluk syirik? Berarti menduakan engkau menolong. Ini kan kisahnya nang tadi dulu, boleh kan? Kisahnya di dalam keyakinan kadang kau membantu, kau menolong, kau mengasihi, kau menyayangi dan sebagainya. Hanya sedikit, kada ada dua. Berarti bila minta pertolongan kepada makhluk berarti terdua. Karena ulun uraikan sampai habis mencukup waktunya. Jadi supaya kada gagal paham. Enggak, berarti syirik kelak. Nah, syirik. Kenapa abah guru kada mengadu kepada makhluk? Karena hakikat mengadu kepada makhluk hukumnya syirik. Bujur. Pahamlah. Kedua, apabila mengadu kepada Allah bungul, kenapa jadi bungul? Allah alim, Allah mendengar, Allah melihat. Apa yang dia doakan? Kada tahu kasihin kita kada makan, kada tahu kasihin kita kada minum, kada tahu kah kita sudah kada berbaju, kada tahu kah Allah kita baju selambar aja. Tahu benar itu main. Bangun sholat mengadu juga, wala ada. Bujur kan ada loh. Nah berarti paham. Kalimat orang bahari, kalimat orang bahari mengadu kepada manusia hukumnya syirik. Coba pian kada bisa mengucapkan. Lalu orang lain yang kada kau menjelaskan berbahaya. Enggak bisa ditampar orang bisa juga. Mengadu kepada Allah bungul karena sidin melihat, sidin mengetahui, sidin mendengar. Memangnya kada tahukah kita kalau paradum tahu Allah, tahu tuh. Kada kawah Allah membentuk kawah, cuma Allah mendidik dan melajari kita. Bagaimana Rasulullah kada kawah Tuhan menyuguhkan seketika kawah. Uhud nang 6 pal jandak dijadikan emas. Siapa kau menukarnya itu? Kawah gunung-gunung itu tahu ada jadi emas sangat mudah bagi Allah. Batu itu dirubah Tuhan jadi intan sangat mudah bagi Allah. Karena ada kesulitan tapi kadang kan kita nih kadang kemudian ulun tarusakan karena hendak tuntung sifat 7 hendak habis waktunya. Kemudian setelah bulat yakin kada denang kau menolong. Jadi kada menyalahkan dengan abah, kada menyalahkan dengan mamerina, kada menyalahkan. Kenapa si anu tu santai benar hidup ya? Padahal kita kada menolonginya, kita kada membantunya. Ini yakin sudah, yakin dasar abah. Kadang abah ini mentes juga. Mentes tauhid, mentes iman anaknya. Kudu sah kita bari mamanya. Kiapainya. Punya gelupuk gelisah. Iman kayak cirit. Kehalusan bisi iman, kehalusan bisi keyakinan. Pun orang nanggana santai aja. Inggi karena sudah orang terdahulu kepada kita banyak aja nang kelaparan, banyak aja nang bisi baju selembar, banyak aja tuh aja nang betapi karung, ya kan? Nang Rasulullah aja ayaman daun kurma. Ya kita nih pelapah nipah di ayam jadi bahan keguringan kan tuh Rasulullah guring behereng ke kanan bolang mana kawalawas luring coba aja pian behereng ke kanan tuh kada kawalawas bang uyuh itulah guringnya Rasul. Jadi kada mau nyenyak benar kalau mau guring benar mun batalan tambah gonol karo nyaman. Kemudian pemahaman dalam ilmu tauhid sudah yakin kadang menolong. Mbah tupang gasan apa Tuhan menciptakan makhluknya, gasan apa Tuhan maulah abah mamah mamarina keluarga dang sanak dan orang nang lain daripada kita. Ternyata Allah nang bersifat maha gaib, Allah nang bersifat sir, Allah nang bernama rahasia ini menampakkan kisahnya, menjelaskan adanya sidin di mana gerang adanya Allah tadi. Dalam ilmu tauhid sudah dibahas dalam kitab Mukhalafah lil Hawadis, mukhalafatu ta'lil wadis. Allah kada di atas, kada di bawah, kada di kiri, kada di kanan, kada di muka, kada di belakang, dan kada di luar, kada di dalam. Allah laisa kamitslihi syai'un.
Cuma sidin bakesah, sidin nang kuntukan dan makhfiyan, Allah nang berada dalam perbendaharaan nang sangat tersembunyi. Nang kada tahu sidin kecuali sidin, kada nang kenal sidin kecuali sidin. Kada ada nang panandu Tuhan tu kecuali Tuhan. Kada ada nang kenal Allah tu kecuali Allah. Kada nang tahu. Maka sidin nang rahasia, sidin nang sifatnya sir, sidin nang sifatnya gaib, batampai dan benampak, bamadhar batajalli di wujud alam semesta ini. Maka wujud alam semesta adalah membawa kisahnya Allah Ta'ala. Nang pemulaan tadi dulu yakin sudah bulat bujur kadang nang kau menolong hanya sidin. Batu di mana gerang cara Tuhan menolong, di mana gerang Tuhan mengasihi, kayak apa gerang cara Tuhan menolong membantu kita. Oh ternyata kisah nang memerina kawa menolong kita, ternyata Allah nang gaib, Allah nang sifatnya rahasia, Allah nang sifatnya qadim, batampai di wujud di madhar alam semesta. Memerintah kita alam ngarannya masya Allah alamun, selain daripada Allah hukumnya alam. Abah mama alam, mintuha alam, lain mintuha alam nangadan alam tu lain. Arti alam itu selain daripada Allah hukumnya alam. Pian ingatakan arti alam itu berubah. Nang hari ini cinta isok benci, nang hari ini kasih sayang isok ada perhatian, nang hari ini benci isok cinta, nang hari ini menolak isok menerima. Itu arti alam. Kada selamanya umma abah tu baik pun, kada selamanya anak-anak kita tu baik lawan kita, kada selamanya suami-suami itu baik, kada selamanya istri-istri itu baik, karena hakikatnya alam. Arti alam bisa berubah. Jangan cintai yang bisa berubah dengan habis-habisan. Cintailah karena Allah. Pun orang paham tauhid tak kurihing ya. Di saat nang sanaknya kan baik tak kurihing ya. Kada menyambati mau purunnya ini aja. Nang menolong insyaallah unda. Nang bawa ke rumah sakit unda hendak mati jangan kada unda nih. Nyawa pang merasa beisi sesuatu kau menolong lalu hendak minta hargai mbah kada dihargai Yam jaka kada unda memodali laki unda tuh jadi apa kayaknya. Pas kada dihargai laki sekali apa jadi hamuk, merasa beisi kebaikan, merasa beisi kekuasaan. Lalu hamuk cuma jaka bujur jadi hamba. Siapa yang kau membantunya? Allah jua, cuma melewati diri kita. Setelah paham yang pertama, maka yang keduanya untuk menyempurnakan tauhid, di mana gerang Tuhan pakai sasidin kuasa tu, di mana gerang sidin pakai sasin kau menolong itu, ternyata diwujud makhluknya juga. Apabila nang sakit datangi dokter, datangi puskesmas, seakan-akan mendatangi Allah, karena kisah Allah nang menyembuhkan ada di dokter, ada di tukang urut, ada di tukang sambur, ada di tukang cabut angin, ada syirik lagi. Karenanya sudah yakin. Kenapa minta banyu kada sirik? Aturannya kan minta tolong dengan makhluk. Karena sudah pinando Allah bakesah nang kau menolong kawa ini dan itu batampai sudah bamadhar batajalli di wujud makhluknya. Nyaman kalau lalu minta banyu pandangan hati dengan Allah juga, madhar Tuhan, kisah Tuhan nang gaib batampai di wujud makhluk tadi. Jadi kada sirik lagi minta tolong dengan kuitan, kada sirik lagi. Kenapa? Hati sudah bujur. Karena memandang nang kau menolong hanya Allah. Bapang di kisah Abah, Allah nang gaib batampai di kisah Abah tadi. Bila Abah kau menolong makasih. Bila Abah kada kau menolong, dasar Tuhan nang belum saatnya memberikan pertolongan. Umar Ramli itu mah bila paham tauhid ni banyak tu kurihing dia hidup ni. Kadang nang sedih-sedihnya, orang nang sedih itu kada tuntung belajar tauhid. Bujuran apa nang disedihkan? Nang maatur kita, nang maatur orang, nang maatur kita dan maatur anak kita dan bini kita. Wah dah seikung aja, kada tadua, jakanya tadua bisa babut. Seikung aja.
lah asal adab bagus-bagus, akhlak bujur-bujur, jangan sampai tersalah. Jadi semuaan di wujud alam semesta nampak insya Allah. Sampai disebutkan oleh para guru kita, bukan lading yang kau memotong, bukan api yang kau membakar, dan bukan air yang mampu memecahkan api dan seterusnya. Tidak, bukan selimut yang menghilangkan dingin, tapi hanya Allah Ta'ala. Terus kenyataannya dasar lading nang kau motong daging, dasar lading nang kau menatak iwak dan sebagainya, diketahuilah dengan ulun nang sampaikan nang kedua tadi, ternyata Allah nang gaib, Allah nang sifatnya rahasia, Allah nang kau membantu menolong, menampakkan kisah sidin, cerita sidin nang kuasa, cerita sidin nang segala-galanya bertampai di wujud makhluk. Nggih, lading jahirnya pada hakikatnya Allah juga nang kau memagatakan daging. Di lading tadi itu ada kisah Tuhan, di lading tadi ada cerita Tuhan nang kau memagatakan daging. Nah jadi kada mau syirik, kalau kurang syirik itu juga kada tuntung belajar, sedikit syirik sedikit kafir, kada tuntung belajar. Kalau kada tahu titik akhir kesimpulan. Kita kada menuhankan makhluk, kita kada menuhankan ilmu, kita kada menuhankan amal, dan kita kada menuhankan siapapun, baik guru, baik kawan, baik kuitan, kada. Nang bujur jadi Tuhan tetap Allah, nang bujur kau menolongi hanya Allah, nang bujur kau membahagiakan hanya Allah, nang bujur memberikan kasih sayang hanya Allah. Mun sudah menarik kasih sayangnya, jangan salahkan siapa-siapa. Dasar Allah nang menariknya. Dasar Allah nang menariknya. Mun sudah Tuhan menarik, kadang hidup ni loco tuh. Orang tuh benci lawan kita kada tahu alasannya. Alasannya itu kadang kada masuk akal dan sebagainya. Kenapa? Mun orang bertauhid tak orih jainya. Bahkan seandainya kada beralasan gin, kada perlu alasan. Karena hatinya paham dan mengerti apa. Ketika Allah menghendaki menguji hatinya, setiap satu nang diambil Tuhan pasti diganti itu khairum minha, lebih baik daripada nang ada. Itu janji Allah. Wallahu a'lam bishawab. Anjan Allah, insyaallah pada bulan-bulan berikutnya inggih kita tepadakan. Jadi pas asar tuntung sudah inggih. Insyaallah bari ulun waktu 1 jam kurang lebih. Munnya lebih alhamdulillah. Allah. Jadi hanya penjelasan gawat tuntung gitu. Nah insyaallah sambungannya pada kawat tuntung sifat 7, jadi ingkat sama sidin mendengar dan tuntungkan ajan sedikit untuk menerangkan mu'taqidnya.
Alhamdulillah. Bujurnya sandai kita kada bertahan pun kada berdosa, karena hati wajib ajan itu di tempat kita. Seandainya masjid itu kada pakai mikrofon, kada mendengar kalau itu lain. Pokoknya di sini ajan kita kada karena itu berdosa. Seandainya kita taruh sun majlis ini kada berdosa kita. Kenapa? Karena kada zatnya di sini. Itu. Jadi itu harus dipahami. Seandainya ada majelis orang umpamanya ajan tetap berlaku, bagaimana majelis Abah Haji Sumaidinnya lain waktu ajan di masjid. Kita di dalam masjid kita kadang menyawat itu tersalah. Kenapa majelis sirin taruh saja ketika di masjid lain ajan? Karena memang ada wajib. Seandainya kada mikrofon kada mendengar kalau kita. Nah itu. Jadi harus paham. Kadang ada guru juga punya kada batahan. Kurang dalilnya ada aja. Ini kadang nang sembarangan bang. Lain kemudian kita di dalam masjid, majelis, kemudian orang ajan kita kada batahan, nah itu nang berdosa. Mun kita di luar apalagi jauh, seandainya kada batahan pun kada kena dosa karena kada zatnya adanya. Nah kemudian dalilnya tadi tentang sama, yaitu maka patut bagi mukmin orang yang percaya Allah bersifat mendengar dan mustahil tuli. Apa tugas kita? Muqsakit, menyatakan imannya dengan menggawi bahwa ia takut berkata-kata yang haram, sebab karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya adanya. Jadi kita takutan berenang diharamkan oleh Allah Ta'ala, masuk menyumpahi orang, termasuk melaknat orang. Jangankan melaknat manusia, melaknat makhluk Allah Ta'ala aja kada boleh. Bujuran, masuk tunggul, masuk kayu, masuk pohon-pohonan, masuk binatang kada boleh. Bahkan Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah mengharamkan karena bersumber dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena seluruh makhluk Allah diulah oleh Allah nang maulahnya Allah, seakan kita menyumpahi Tuhan. Kita menyumpahi tungau, aku nih diulah aja tungau. Aku nih diulah. Kada aku kada anda. Berarti sama pian menyumpahi. Kenapa wadayan lah? Aingge baulah wadai pais pian sambati. Pais ya turanai nang tersinggung siapa? Acil pemaisan. Hah? Iyalah, siapa yang renung akan? Nggih kayu nang liga kita sekitar bunga semua. Aku nih diciptakan, dia disumpahi apa dah juga. Berarti kita sedang belajar mulai mengambil permusuhan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ampun Tuhan. Nggih melaknat sesuatu, namanya tu sumbalit, sepak tunggul, pungul bana tunggul lilinya. Dia tunggul bungol dan dibegana mulai semalam di sini nyawa kalau nembung jaka tunggul tuh bisa pander nggak bakalah inggih pundan ibu umuran di sini begarak ada anu ada nyawa nang begarak itu menyepak unda berarti nang bungol siapa paham al mu'min mir'ah lil mu'min. Seorang beriman itu cermin bagi diri nang beriman. Mun ulun lah, alhamdulillah sidin marhaban ahlan wa sahlan likudumikum wa tasarrufna li hudurikum. Jadi haji kita membawa anugerah Makkah dan Madinah. Jadi selamat datang kepada sidin dari menunaikan ibadah haji. Mudahan diberikan haji nang mabrur, karena haji yang mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Kada ada balasan bagi haji yang mabrur kecuali surga daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan berikutnya di kampung kita ada nang lakas mengikut jejak langkah beliau, baik haji ataupun ibadah umrah. Mudahan disegerakan dan dikabulkan hajat, diluaskan rezeki yang banyak lagi halal, dan segera diundang disuruh bisa sampai ke kota Makkah dan Madinah, dan kita langsung bisa mengatakan labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal
innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Qabul. Amin. Allahumma amin. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Rasa umrah tapi hanya di hamba wang. Mudahan kau rasakan. Mudahan orang hamba wang ditulakakan oleh Allah Ta'ala, diongkosi oleh Allah, dicukupakan duitnya dan dibukakan hatinya untuk segera mengikut nang telah bahaji bau berhamin Allahumma amin. Dan hendak diimbai ulun bahari raya di kota Madinah, disiapkan duitnya mulai ini. Namun hendak diimbai rencana juga belum jual lagi. Wajar aja bercita-cita berencana yang bagus tuh satu pahala dulu. Biar gak ada berduit tapi hendak. Jangan putus asa. Alhamdulillah, syukur. Jadi bila ada jadi kampung kita nang benjangoki Rasulullah kesana, syukur benar. Maka mereka datang membawa bau Makkah dan Madinah, dua kota yang tidak bisa dimasuki dadzal, yaitu Makkatul Mukarramah dan kota Madinatul Munawwarah. Mudahan berkat mengerjakan haji dan umrah, akhlak kita nang kurang baik diganti oleh Allah dengan akhlak yang baik, akhlakul karimah, budi pekerti yang luhur seperti budi pekerti Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalilnya di dalam Al-Quran yang disebutkan oleh Habib Usman Batawi tadi, kita berataan disuruh, artinya termasuk ulun dan pian. Karena hakikat belajar di kitab dengan ilmu nang terhubung dengan guru, dengan sanad-sanad nang terhubung, mutasil itu kan terhubung, maka otomatis kita menjadi murid Habib Usman Batawi berataan. Nah, kitanya biasanya. Jadi ulun murid dua sama aja kita. Maka apa yang kita berkata yang haram sebab karena Tuhannya amat mendengar akan sesuatu perkataan adanya. Jadi jangan lagi melaknat sesuatu, menyumpahi nang kada baik, didengar Tuhan sopan benar. Inya kita kena penyesalan timbulnya tu mudahan pian ganang-ganang kalimat ulun ni pian ingat-ingatakan kalimat na ulun sampaikan nana. Ya Allah, betapa banyaknya dosa ulun. Kadang ulun berbuat maksiat di hadapan pian, ulun mendurhakai pian di hadapan pian, ulun berbuat dosa di hadapan pian. Ya Allah, betapa ulun banyaknya salah, betapa banyaknya kesalahan yang ulun lakukan. Ya Allah, pelihara akan diri ulun dan keluarga ulun daripada berbuat maksiat, dan pian ampuni akan dosa-dosa ulun yang telah terjadi ini. Artinya minta peliharakan dengan Allah jangan bermaksiat, dan minta ampuni dosa yang telah tagawi maksiat. Jadi seakan-akan kita berhadapan dengan Allah bermaksiat, kita berdusta di hadapan Tuhan. Tuhan melihat wa huwa ma'akum ainama kuntum. Allah melihat, Allah mendengar, Allah menyaksikan. Gak ada yang selalu bersama kita kecuali Allah. Gak ada di saat sepi, rami, di gunung, di laut, di lembah, di mana saja berada, di kelotok soronganan, anda sorongan dia kada mau, pasti berdua. Kada mau. Di mana aja rasakan Allahumma dhari, Allahu syahidi, Allahu ma'i, Allahu qaribun minni. Ini amalan wali-wali Allah untuk merikitkan hati supaya selalu merasa bersama Allah. Allahu syahidi, Allah selalu menyaksikanku di mana saja aku berada. Allahu nadhari, Allah selalu memandangku, Allah mengawasiku, Allah melihatku, Allah mendengarku. Allahumma Allah selalu bersamaku di saat sendiri dan orang banyak, di saat sepi dan ramai, di saat di mana saja Allah ma'i bersamaku. Yang terakhir Allah
Allah qaribun minni, Allah sangat parah denganku. Gak ada yang lebih akrab. Wa nahnu aqrabu ilaikum walakin la tubshirun. Allah itu akrab parah benar ilaikum kepada kamu, walakinnya la tubshirun, tapi kebanyakannya kadang melihat jua, kadang merasa jua bersamanya. Nah ini bang Quran dah nang akrab dah, ini bagus diamalkannya. Hendak 41 kali tiap hari. Wa nahnu aqrabu ilaikum walakin la tubshirun, agar kita selalu merasa akrab. Taqarrub inya muqarrabin tu wali pangkatnya. Muqarrabin, orang-orang muqarrabin tu orang-orang yang selalu parah dengan Allah, diberi pangkat muqarrabin ngarannya. Muqarrabin tu wali yang sudah. Jadi amalannya termasuk membaca wa nahnu aqrabu ilaikum walakin la tubshirun. Hendak baca ayatnya, ada jauh, ada panjang. Ya mau hendak mengamalkan silakan. Mun hendak nang belum kadada diberi Tuhan, hendak bisi rumah, hendak bisi kolotok, hendak bisi mobil, hendak lakas umrah, khusus hendak nang lakas kawin. Iyalah belum kawin, nu sudah kawin, kawin pulang lah. Ada kalau ayat Quran surah Al-Qasas, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Banyak yang baca. Ini amalan orang-orang yang luar biasa. Min khairin, daripada kebaikan. Fakir itu kan ulun belum kada geisi Allah, belum geisi rumah, belum geisi kendaraan, belum geisi kelotok, hendak kaita. Makanya guru bare mamadahkan menyampaikan ayat ini, bila melihat rumah bagus baca aja sidet. Rabbi inni lima anzalta ilayya, ya Allah, min khairin faqir. Insyaallah diberi jodoh kita. Bisa melihat orang di sini, melihat orang sudah berbini, hendak jauh bini, baca banyak bujuran. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Surah Al-Qasas ayat berapakah? Cari ya kan ayatnya. Ya, kalau penata salah anunya bujurakan ya kalau bujurakan. Karena ini orang-orang beriman tuh harus bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim tuh belum dapat Ismail, belum diisi anak, ada sing anakan kemana bukahnya, ada kadukun, kada zahibun ila rabbi. Di Quran dong. Kemana ketika kesusahan Nabi Ibrahim, ketika kada belum diberi anak, belum diberi zuriat, zahibun kemana larinya? Zahibun ila rabbi, larilah Nabi Ibrahim ila Rabbi, mengadu kepada Allah Ta'ala. Mengadunya kepada dukun luput. Nabi Ibrahim zahibun ila Rabbi, maka Rabbi inni nadar Rabbi inni lima anzalta min khairin faqir. Nah berapa kali nak minta ilmu, baca juga banyak. Ya Allah, 2 ke 3 amalan sudah hari ini ya kah? Ya Sami Basir ni rancak dipadakan. Ya Allah. Tadi itu orang-orangnya aja paham. Kadang yang kada taufik hidayah berat mengamalkan aqrabu ilaikum walakin la tubshirun, itu berat. Nggihnya ndak pangkatnya muqarrabin min. Nang nyaman Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ayat Quran. Nah mudah-mudahan kita kada melaknat orang-orang lain, termasuk keluarga kita, termasuk makhluk yang diciptakan Allah Ta'ala, karena semuanya produksi Allah. Coba pian renungkan je bujur-bujur, apa salahnya pun kayu itu inya diulah, inya diciptakan, inya dihidupakan, pian hina sama menghina Allah Ta'ala, pian caci sama mencaci Allah, pian sumpahi kada lain menyumpahi Allah Ta'ala. Maka kata Imamul Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, orang yang melaknat makhluk Allah, mereka sedang berhadapan dengan Tuhannya. Mereka sudah mulai mengatur benci kepada Tuhannya. Mereka mulai mengatur permusuhan dengan Tuhannya. Mereka sudah mulai merenggangkan hubungan dengan Tuhannya. Wah, mun sudah renggang dengan Allah, pernah ada kesandangan, Bo. Kalau ada kesandangan,
Bujuran terlihat dia. Orang itu akan dijauhkan dari taufik dan hidayah. Jadi jangan salahkan ketika pian melihat seseorang yang terjadi demikian, ketujuh menyumpahi, lihat orang itu akan dijauhkan dari taufik dan hidayah daripada Allah Ta'ala. Tapi mungkin ketika ia bujur bertaubat, ketika ia bujur minta ampun, insyaallah diampuni Tuhan. Allah itu hebat luar biasa. Tuhan ada tanding dan banding. Kita untung di Rabbul Jalal Allah Subhanahu. Walau kita bermaksiat di hadapan sidin, didengar sidin, dilihat sidin, diketahui sidin, kita minta ampun sungguh-sungguh, yaitu diampuni Allah Ta'ala. Apa kata Allah, wahai hambaku, sejauh manapun engkau lari, sejauh apapun engkau meninggalkan diriku, sejauh manapun engkau melaksanakan maksiat dan kedurhakaan kepada diriku, apa kata Allah, wahai hambaku, aku Rabb, aku ini anallah la ilaha illa ana, aku Tuhan yang tidak ada Tuhan selain daripada diriku. Aku tetap setia menunggumu, aku tetap setia menunggumu kembali, aku tetap setia menunggumu bertaubat kepada aku. Tidak ada Tuhan selain daripada aku, dan tidak ada yang mengabulkan dan menerima taubatmu hanya aku, kata Allah. Sejauh mana kita lari, sejauh mana kita terhindar dan melaksanakan maksiat dan kedurhakaan kepada Allah, tapi Allah tetap setia menunggu kapan hambanya kembali, kapan hambanya mau bertaubat, kapan hambanya minta ampun. Tidak ada sesetia Allah Ta'ala. Renungkan dan pikirkan, mungkin ada sesetia Tuhan, kenapa maka meninggalkan Tuhan kita? Kenapa kita lebih menghadapi kepada makhluk yang bisa berkhianat, yang bisa menyalahi janji, yang bisa ini dan itu? Kenapa hati kita tidak fokus, terikat dan terus bersandar kepada yang ada suah menyalahi janji? La tukhliful mi'ad. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cukup aja Allah. Jadi sedang aja, mudah-mudahan yang disampaikan dari Allah juga yang memberi paham, Allah juga yang memberi mengerti. Tugas ulun menyampaikan dan memarak-marakan paham dan memarak-marakan pengertian yang bujur, ampun memahaman tetap Allah Ta'ala juga. Kemudian tugas ulun mendoakan buan pian barataan, inggih agar barataan diberi kesempurnaan ma'rifah oleh Allah Ta'ala. Kekanakan ka urang tua ka, mudahan insyaallah. Walau kena kita abahnya kada lagi, kita abah telah menjadi dalam kubur, tapi anak berkat menangan ini didoakan oleh pian, didoakan oleh guru-gurunya, insyaallah nya mendapat ilmu nang bujur, mendapat guru nang bujur, dan ma'rifah nang diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hobi-hobi mendoakan. Apalagi di kampung kita ada anak yatim, ada para fakir miskin, kasihilah, sayangi. Ada rezeki duit bari mereka, kasihan. Bujurnya di Muharram ada hari kasih sayang atau malam kasih sayang anak yatim. Jadi bila ada nang kada mampu di kampung, bantui. Di sini belum saatnya diadakan, insyaallah. Jadi bilanya ada di kampung nang fakir, perhatikan, doakan jadi orang sukses, doakan jadi orang nang bahagia, doakan inya diberi ilmu manfaat dan seterusnya, doakan nang baik-baik. Kenapa kita kada tahu kalau pina anak kita nang menjadi yatim? Siapa nang mendoakan? Bila kita pengasit dengan doa, kita pengasit dengan harta, kita pengasit dengan kebaikan kepadanya, pas anak kita menjadi yatim, kada nang mendoakannya, kada nang memberinya, kayak pada dalam kubur tuh. Babila pilihan mulai saat ini hobi mendoakan para fakir dan miskin, para anak-anak yatim yang mereka semua adalah orang-orang yang mulia. Fakir itu mulia, miskin itu mulia, yatim itu mulia menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan mereka orang-orang yang menjadi yatim yang ditakdirkan pada saat ini nang abah mamanya sudah kada lagi, kada nyaman-nyaman bontung bujuran, kada nyaman orang kada babah tuh. Kadanya mereka masih ingin duduk bersama ayahnya, mereka masih ingin duduk selalu disuapi ibunya. Kadang guringnya ditemani oleh ayah tercintanya, kadang makannya harus disuapi oleh ibu tercintanya. Namun nasib berpihak lain, ayah yang mereka cintai, ibu yang mereka sayangi sudah terkubur di alam barzakh, di alam kubur, sehingga mereka perlu kasih sayang, mereka perlu perhatian, mereka perlu bantuan daripada kita yang masih diberikan kekuatan oleh Allah, sayangi mereka, berkat menyayangi mereka, insya Allah kita kada selamanya hidup tungai, kita kada selamanya kau menemani anak kita, kita kada belawasan kau mengiring anak kita. Satu saat
kita akan tiada. Maka lajari anak kita tuh agar bisa ia berdiri di kakinya sendiri. Kada berharap dengan orang lain, agar ia menjadi orang-orang yang mandiri. Di antara melatih dan mendidik termasuk memasukkan anak kita ke pondok pesantren agar ia melatih, nak abah kada selamanya ada menemani ikam, nak mama kada selamanya ada membantu ikam. Suatu saat mungkin mama kada ada dan abah pun kada ada. Ikam harus bisa berdiri di kaki ikam sendiri dan jangan pernah mengharap atas orang lain. Belajar. Ketika seorang ayah wani meletakkan anaknya di pondok pesantren, berarti ayahnya telah mendidik, ayahnya telah melajari agar si anak bisa berdiri di kakinya sendiri, agar hidup kada berharap dengan siapapun, karena abah kada selamanya ada, mama pun kada selamanya ada. Mungkin hari ini kita masih bisa bersama mereka, bulan depan kada tentu. Makanya syukur duduk di majelis, siapa tahu majelis ini hari ini yang terakhir kita duduk, siapa tahu bulan depan kita sudah dikubur. Maka syukuri duduk di majelis bujur-bujur, ini nikmat terbesar daripada Allah, ini anugerah terbesar daripada Allah. Maka tanda syukur yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala, amalkan ilmu yang ada. Ilmu yang dipelajari amalkan, dan rubahlah sesuatu yang kurang baik menjadi lebih baik. Berakhlaklah dengan akhlak yang mulia, beradablah dengan adab yang mulia, terkhusus kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada guru, kepada orang tua, dan kepada muslimin dan muslimat. Jaga akhlak dan adab. Maka orang-orang beradab berarti mengikut Rasulullah SAW. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Biar aja uyuh duduk di majelis lebih balas sentuhan daripada duduk pakai sahan pada sentuhan. Kada 1000 kebaikan bujuran, tahan aja kesamutan kada apa-apa. Seandainya meninggal mati syahid akhirat, apa nang diraguakan bujuran. Bebinian umpamanya kesamutan, tahan aja kada apa-apa bujuran loh. Seandainya meninggal juga mati syahid, kapan lagi kita mendapatkan mati syahid akhirat? Ini kada. Jangan gelisah bila duduk di majelis kita sedang berhadapan dengan Rasulullah. Jaga adab. Bila duduk di majelis kada punya adab, maka orang itu seakan menganggap Nabi Muhammad enggak ada. Ruh Rasulullah hadir di majelis kita. Jadi beradab, duduk beradab, beraturan. Kenapa? Karena seakan berhadapan dengan Rasulullah, orang itu akan mulia. Tapi bila duduk di majelis kada punya adab dan akhlak, orang itu kada akan memulia selama-lamanya. Kenapa? Karena ia sedang di hadapan orang mulia, tapi ia tidak punya akhlak dan adab. Mudahan menjadikan kita anak zuriat punya akhlak seperti akhlaknya Rasulullah, cara makannya seperti cara makan Rasulullah, cara beribadahnya seperti ibadahnya Rasulullah, cara berjalannya seperti beribadahnya Rasulullah, dan cara duduknya seperti duduknya Nabi Muhammad SAW. Mudahan kita meniru dan mencontoh akhlak Nabi Muhammad SAW dari dunia sampai akhirat, dan kita berkumpul dengan Rasulullah di dalam syafaat Rasulullah SAW. Kita pun bisa merasakan betapa nikmatnya anugerah yang telah diberikan Allah Ta'ala, iman dan Islam dan menjadi umat Nabi Muhammad. InsyaAllah kita berkumpul selamat dunia akhirat dan wafat dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab. Amin Allahumma amin. بنية القبول الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأستاذنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رزق الجنة ونعوذ بك من شهادتك والنار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا. يسر لنا يا الله من أمور الدنيا وأمور الآخرة. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة ببركة نبيك المصطفى ورسولك المرتضى صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا في آخر كلامنا بقول لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك يا الله حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. Banyak memohon keampunan, kemaafan, keridaan buat pian yang hadir pada taan. Ampuni ulun, ridai ulun, halali ulun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma
وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Apa yang ulun sampaikan masalah ilmu dan amal tadi silahkan diamalkan. Jadi walau kada diijazahkan sudah pian mendengar hadir semua sama dengan sama dapat sanad dan ijazah nyambung sampai kepada guru-guru di atas. Alhamdulillah, alhamdulillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Belum berdiri berniat di hati, mudahan diberi sehat walafiat kamilah. Bulan depan niat nuntut ilmu lagi, menjunjung tinggi surah Allah Ta'ala. Seandainya ada yang meninggal di antara kita, dicatat mati syahid akhirah, lepas siksa kubur, dan khusus wafat dalam keadaan iman sempurna. Amin Allahumma amin.